Awignam astu namo siwaya. Bangat sahawaning ulun. Rijeng sira Paduka Batara. Makitan kekening sot-sot upadaya. Wah, ila-ila, wantulah pamit. Yan tetan kasaba, dening para wadeng titiang. Wasung kerta wanugraha Hyang Hyang Saraswati. Pinaka sarining tutur, muang sarining sastra katon. Saksana wiji. Matemahan kumeterkanang pratiwitan. Apa? Ida Bayu Akasrita Trengana katembeng Surya Chandra. Apa tumedun sira Sang Hyang Aji Saraswati? Ulun Sang Hyang Saraswati mlinggih maring tutur lingga. Sang Hyang Daksa Agung maring Siwa Dwara. Sang Hyang Surya maring Netra Kiwa. Sang Hyang Chandra maring Netra Tengah, pangadeg sira Sang Hyang Aji maring Siwa. Walaupun sira Sang Hyang Sabda Menala katakan Sabda. Kaluju. Om Awignamastu Namo Siddham. Purwa pangastungkaran titiang ring ajeng, mangda titiang atur pangastawa ring Sang Hyang Aji Saraswati. Yan ring pakulun Paduka Betara Begawan. Hyang Hyanging Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, Sang Hyang Siwa Pasupati. Susunan titiang malingga-malinggih ring Kahyangan Agung. Titiang saking Seka Prembon, Celebon Tongmas, kasarengin antuk Sanggar Tabuh, alit-alit Sanggar Suara Asmara. Aturang ayah ring ajeng Ida Dane para semeton titiang. Sinareng sami Ratu Suryan titiang, para pemangku sanggahan Mustikayani. Sampun majanten, mangda langkung atur paribasa titiang. Antuk katamedan titiang kalintang. Sampun pastika tuna antuk titiang ngulurang parikrama punika. Kali titiang nglungsur geng pangapura. Dumugi sida ngawinang sajeroning pikayun raden dané para semeton titiang sinareng sami. Ritatkala wénten karya atur wénten. Mangkin titiang pangayah duéné sané prasida langkung. Wénten Désa Rai Dadong Capi. Lingkup Banyu Lukebung. Sengak, Kompél, lan Sugih. Asapunapi mungguing daging caritané aturang titiang. Ngiring saksiang ring BKB. Om Santi, Santi, Santi. Om. Niki jagaté tenget, Bu. Dugas tiang wau ka driki, nak driki kursi madénot. Mangkin ada sedikit. Aduh, nggih Ratu, suksma, Ratu Ida dané titiang sareng sami sampun malih ngeniki titiang ngayah mriki. Dumun sampun titiang malih ngayah mriki. Mangkin ritatkala wénten karya malih titiang aturang ngayah mriki. Bénjangan sira jaman karya, rereh malih titiang. Aduh, dija ngrereh kalempun mriki, Ratu. Jagat kumuh. Ida dané titiang sami sukses. Napi wénten acara pamadaging hiburan? Wénten no, suksma titiang Ratu. Tan ya titiang mulyani jero Monas. Wau nika, iya, iya, ibu tiang nika. Makinyokan jadi majalan. Oh, no. Malih nyemak wédang, malih wédang nyemak ajengan kata, ajengan kotak. Mabelas paica. Aduh, no. Dija rereh sabat dados pragina. Kalau sebagian besar pragina ten wénten berag, Bu. Tapi tiang pun berusaha, tiang diet. Pun wau ka driki, pun wénten kotak madénot. Ten tunas jelék asané. Kedéna tiang mangkin. Ten tunas anjon. Tapi, napi malih sangkanan drué. Aduh, anu yang dari yang di pamekas istri-istri nak kreatif ikan ikan. Asal sangkanan mangkin sampun sios, Bu. Rerehan mangkin ring Bangli asal sangkanané Ratu. Do bandingné. Yén ring Bangli nak makarya sangkanan lebihan uyah pakeh. Tan bisa ngukur. Lebihan gula manis. Lebihan sampun. Yén riki kan sios. Ratu, tunas wédang, tunas sangkanan, wau tegor gedé, wau sampun lén asané. Masodor kacang, masodor kangkung. Mara pejang, mapejang, macelempung. Ibu jaman udah pergi nusduk kan masalah juga. Maka napi ya, mana bos nentang si Ratu. Oh iya, kan titiang kan diatur titiang wau, ulian titiang aja nunas, titiang liang aturang ngayah kan kinten. Né ngawinang titiang liang kan sapunika jedong Déwa Ratu. Oh, pidabdabé becik. Bedén nempel malinggih, nika ibu-ibu yang kinten cantik-cantik, nika kayun bedén malinggih. Maka karpet kelipuri. Mriki manten madaging karpet. Oh, kénten, yén Ratu, nika malih lanang-lanang nempel, kayun malinggih bedén. Nika nak ngajiang seni, Bu, yakti. Jumah tiangé ya titiang pragina tan renua. Ramang makin lurah. Dan nika kan sios, saking alit-alit sampun, no. Niki sampun kena kan ya. Niki ya pasti alit-alit di depan niki pasti, oh, sampun samian calon pragina. Jadi, nah, niki calon Pétruk. Uli kelus depan kena. Calon Pétruk, calon dolar. Adi dua kali pasang. Aduh. Oh, ampun, lén saya, Bu, jadi. Ya, sampun. Nah, niki lén niki. Ni udeng ni cara siap bedet. Jeg éngkén aja. Dia ampun gedéné jeg bisa dadi patih agung. Kalau patih agung gedénan udeng ni kéné nganggon. Oh, jadi itu. Ratu. Tapi malih lah, niki istri-istri to. Oh, cantik-cantik to, wénten bocok nang siki, Bu. Tapi, ijo orang. Niki, apa yang itu? Aja nampun lingsir. Kéngkén ya cara Raja Muda Drama Gong Sancaya Dwipa. Udeng songket. Kari bagus. Jadi, Pak. Kari bagus. Pertake tiang kari bajang. Ngayah riki. Ketemu sareng Pak. Tiang kari bajang, Pak kari truna. Oh, tiang ya pasti majodoh tiang ya, Pak. Adi yang masem kita kenyang kan ya. Di kota nak mau kenah ya dia no. Kenah pun ya Ratu. Yang meniki gemuh jagat riki ya Ratu. Ini yang carane ke mangkin yang kan presiden. Bejangan yang memidis ke riki bumi yang tipu. Bu, riki kenapa ya, Bu, nonton, Bu? Ya, Bu, pengramaian tadi. Riko kadén tiang nak karo wénten bola andil. Jadi, aduh, liang manah titiang, Bu. Yén alit-alit mangkin sios. Sios. Sios kadi dumun kan kénten ya. Tapi aturan titiang. Nak matunangan manten ampun sios mangkin. Ratu niki sampun teknologi canggih. Ampunang ya sampun lingsir-lingsir. Ampunang ya anom-anom. Kari alit-alit manten ampun makta HP. Yén kadi dumunné kalangan ya, yén matunangan wénten, karena kan yén HP ya. Paling HP apa dan ada. Paling ada dikayahin cep. Cara mangkin kayah ke kamar mandi, inget cek bior, cek sres. Pidan ngripik ini dibuka HP, Bu. Pak, tahun 80-an ampun truna, Pak. Ampun. Tapi ampun kawin. Piratu adi jernat yo, Pak, dia. Tahun 80 ampun kawin. Tiang kari bajang cenik kasih kok, Pak. Kari matunang-matunangan. Ya, cara mangkin cinta monyet ada. Yang matunangan, Pak. Yang curhat mangkin nuturang masa lalu dan kinten yo. Yang dikayah intip kok tunangan yang. Angkal ampun kayah yang ngripik ke tukadé. Ya tuun ampun ngemalun, lepek di punyan jako. Tiang taén ke siapa? Das ulung tiang ke tukang ya. Mara dulu punyan jako. Hei, tuh jelema apa donyo itu gitu kan. Ternyata tunangan yang itu mabekel suling besik, Pak. Yakin? Pokoknya tiang tuun ke tukadé suling apa? Yang cara kita ulian suling tertarik, kadang kita ulian rayuan tertarik. Yo, suling itu tiang ulian suling itu pun tiang tertarik ya tunangan yang. Itu tukang suling yang kalau udah tiang nyuling pengingat yang masa lalu. Terus sulingnya nenek pengingat yang masa lalu. Contoh, nyalu. Oh, ini mana kan ribet sulingnya. Kan dibujuh bibir suling. Dugas tunangan mémék nyuling mémék. Aluh, tapi menarik. Contoh. Tuh, talila, tuh, talila, tuh, di talila, di lula, di lula. Kan jelek yang suling apa? Tapi menarik. Nah, coba, Bang, ingat mémék masa lalu. Adi mau saja. Aja, nah. Nah, tuh. Tarian masedut peleng nih. Para mémék berdua serina apa? Maksudnya banyak mémék ke rumah sakit. Udah kepanggil, Bang. Wah, jangan runa-runa, Bu. Sekan deh, badak yang bajang memberat, ya, perkosa jangan deh. Tangi saja, no. Ah, ada, izin teman tepuk tangan tukang suling jangan. Oh, jangan tadi. Nah. Kénten kadi dumun. Ampura, Ratu Ida Dané sareng sami. Ngajur titiang matur, nika kadi atur titiang wau nak liang manah. Pamrih titiang ngibur Ratu Ida Dané titiang sareng sami, duh. Ten sara timpal ya, lo kembung, Ratu. Ten bergairah, ten daya kelas semangat. Wau kadi ki pules. Rebut buyung di desa orang, Bu. Gue jangan masuk ke payas tuh. Iya, laku dia. Rai, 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 cuek. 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 Ampun, lo kumbung, bos, lo. Kumbung, tapi kalau kan. Soalnya jegég, Bu. Niki pun cantik langsing di depan, malih jebos pesu lo kembung. Aduh, ampunang kecewa. Kalah. Kari langsing lo kembung. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena benyi ngingetin, no. Pokoknya benyi ngingetin, dia ada kawan. Iya, aku. Né, suba né, suba né, suba né, kembung yang kadén ni. Gedé, Pak Yul. Nah, kéngkén, pertama ibu kang ayah, ngibur main, kena lengket, gelur, gelur, selat angkul, angkul. Nah, kéngkén, jatene sing ngerti, yang penting, asal cangkau kau tuh ciri-ciri cangkal pesu masih ada jadi tuh. Iya, Ratu, lentung yang nanti malu ngojek matur, jadi dari apa jadi ngah tuh. Oh, lentung ini jadi tuh. Coba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi tuh malu nah, sangran. Gajeng kok jalan kek ke kolongan. Melangai bawa banyak. Ih, Ratu, lanang-lanang, tuna-tuna, merero, tonton, lo. Kenapa kita suba luh awak kaya kan ke gumi seni pang suba dagang, suba bayar, mabusuk, pang jegég lah. Hei! Hei! Nah, coba tuh. Woi. Aduh, tuh, tuh. Sun, sun. Hah? Sun, ya ampun, titiang nak jadian. Sampun aja gambar tunian kuluk mekerah di lapang di anak kok engkau. Kalau coba tinggi. Ibu dia kejut-kejut tepuk kencang. Ini jelas. Jelas kéngkén, ya, Ratu pada masurya, ada dadi sami dulu kesiap. Nah, kemudian itu tadi ini masurya. Apa kawinan masurya? Becegek, jangan becegek, jangan becegek, jangan. Wih. Kéngkén tuh. Wih. Kemudian ini nyelek ati. Lolan pasang. Ada itu? Becegek, ya. Eh, apa itu dadi ngawinang makesiab? Apa? Apa? Kadén sing luh pesu. Nyén, jangan ada no. Kadén tanggalan ngeluluk kulit kita. Jadi mulai seken, seken apa nying ingetin? Saru? Eh, jadi cang ini. Apa? Apa? Tangan ini pemedak ada bahasa Bali, lione. Pilih, aneh, istri-istri. Cantik-cantik. Man, mirip ningali saya potongnya lo, cari cang. Bas ke GR. Maksudnya GR, GR. Man, malih saya dong potong cara can. Dija malih saya geni. Eh, wah, ningali ini di pekuyangan aja. Eh, wah. Man, dija ini dah. Apa dong? Donang lima, pang jelas sih nggak apa ini tadi. Cerimpet. Cerimpet. Sik, dua, telu, pat, lima. Tambah cerimpet. Eh, dong kéto carané ngajak timpal ngadung ngayah ke désa. Ajong cang bedék nah. Artinya potongan lo kan lain daripada yang lain. Oh, potongan cang lain, yang lain. Dini sing mana saya? Dija dini dah. Cuk. Dija tuh? Di Jakarta. Di Jakarta? Iya, nanya cari di Jakarta. Ada artis penyanyi yang terkenal suaranya merdu, wajahnya cantik. Iya tuh. Yuni Shara. Oh. Iya, nanya cara artis di Jakarta, cara Yuni Shara, cara Yuni Shara. Iya, cang ya. Yuni. Yuninya. Saru. Saru kéngkén maksudnya. Oh, bapaknya megang songket. Kéngkén? Bingung katanya nonton. Ada ngelanang bingung? Marulo pesu. Nah, jeng. Oi. Kéngkén? Lagi saut-saut gitu. Cingak uling bedén. Bedén? Batis. Bener, bedén mula batis, tongos menidur batis. Kemenek-kemenek kan selalu kamar. Maksudnya selalu kamar apa? Tidur batis mau baong sagedan lu. Amat aneh lemong. Asal bengi man pada cantik mererek kamar. Asal. Eh, beng-beng kuping ini jani. Apa, apa? Sing jangan bagian, sing jangan ke bagian, kemudian repot saja nih. Cari ngapa sing keberatan? Wih, lamis bungutnya, Bu. Sing jangan bagian. Sing nyakitan bangkiang. Yén saja celekotok nyakitan bangkiang. Mara nak ngelek-ngelek kok payah nyelelek di tembok. Hah? Sing tawangi to, sing tawangi to. Nah, iya. Saya malah cang alih tembok kok payah. Mak? Tiap di sing cang ada ngedep, pang ada grepe cang tembok. Sing tawangi cang asam urat, eh. Asam urat. Apa ada tuh? Asam urat. Oh, Bang. Hei! Kéngkén maksud? Ulian lek apa takut. Mangkin titiang nunas majeng ring bapak, terutama niki sampunang tegang. Hah? Santai manten titiang jelema niki nggih. Eh, promosi. Aja mara kolih cang ngelen-ngelen, ba cang ngelen-ngelen, rakana letek cang uling tidur kayang betén cingakna. Pasti berpikir bapak ini. Apa pikir? Woi. Hah? Amoné gedén jelemané, among kén gedén anoné. Wéh. Keras ya otak lo, ha? Cang keras apa nyi? Jelas lu. Sing tawanya apa pikirnya bapak tuh? Apa? Entut cang. Sangkala kéweh dadi najegan cara cang kaya entut ada ngitung. Sing gitu. Man? Sing kepikiran itu. Apa maksudnya tuh? Cang nawang bapak tuh apa kayu nang? Apa? Ini jelema apa penyu mataluh nih? Ada kai gedé, Pak. Adi kedaseng udang nih kén kulit nih, Rai. Dok, dok, dok. Eh, apa dong, Pak? Ya, nawang dok, orang dok. Driki kan nak bumi kota, apa pasti sing ada gaéné tuyuh-tuyuh. Nak kéngkén riwayat hidup adi pun kulitnya. Oh. Yé, nak nganggo baju selek apa ya? Tak selek nih. Pasti pelih nganggonin body bapaknya. Pelih kéngkén. Biasanya cara cang, cara nyi kan Citra waé nganggon. Oh. Ragane Citra Black kan. Tapi sing kéngkén. Déwa Ratu, ampura yén atas uning sira wastane, Pak. Oh, sing daya, saut, sing daya. Ilmu metakon nih. Sira wastane. Ah, Pekak Dédé. Oh. Jadi kéné Kak Dédé, singkat kata, singkat cerita. Kemudian? Ya kéngkén ya cara yolas ulahang juang ya, Pak. Sing artiné cang bok ke bumi dini di paguyangan, Bapak dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Jang blong-blong tepuk cang dini tawang. Iya, jelas. Adi sampai tuh ada ngeranang cang dot ke bumi dini pang tawangi. Apa ngeranang? Pang lebih jelas. Ngerti ya, ngerti ya, ngerti ya. Ampun. Repot ya. Kéngkén. Tawang awak pun. Ah. Dia berpikir. Mangina jalan. Sing jalan. Hah? Ingat kan betén? Oh, gitu jalan. Geluluk. Eh, gigi segede, berang selak. Aja bapak ini sekolah sendiri nih. Gede ketimpal kéné, mesuluh, mesuluh di kaca, eh. Eh, pemuda ganteng kan, eh. Ganteng, mantan ini buta. Pada cewek itu tosling potongannya. Aja pura-pura dari Cina belikan kri 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak tuh menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Tapi jujur yang sing level saya bapak. Adi ngeling, Pak. Yang anu. Wis. Yo, Mas, di sini gitu. Jangan ada lada linduh. Lek ada jam. Nih, Adi, Bel, ada berang kéné nih. Berang lain. Kéngkén. Gus. Pasti sing kena titis, no. Oh. Tuh nak bagus bening ada nih. Tapi jadi kalau yang nitih kan, Gus, lah. Apa? Dek mani sembengan bangun, lah. Kemudian? Langsung ke warung beli bubuh. Ah? Yén beban bubuh, bubuhné ajang dedona sesep, Bang. Ya, waduh, ya. Sakar yén kanti upama Gus dot kén mbok sing tepampura, pura-pura Gus, maksud bahasa Gus. Sombong. Potongané sing sesuai ngajak cang. Dijani sing sesuai. Nah, ketekan dong gitu loh. Oh. Cara katik. Nah, nggih, ngalih janji kan awak generasi penerus, jadi wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Mana yang di atas? Iya, cang di doreng teteh cang as tulang. Nah, jadi itu apa ibu di Oh iya, oh iya, Bos. Nenek nang ada nak jolas desa ada bayu. Bos kaki era apa di Jerman? Pekak Dédé. Ternyata, Bo, encang Pekak Dédé nah lumayan masih. Nih, rajin beling sing nu ganteng. Sing yo kéto ketimbang cang sing maan ngalih. Kamu mai cang aturan ngayah kéweh ada calon kurenan. Jadi ngedang sesuatu di pura désa. Ah? Padahal dunia cang kemak-kemik di belakang. Udah. Kedua kali lah cang mai ngatur ngayah, pangedang sesuatu icén nunas jodoh. Dong nyodoh jodoh. Ini malah Meli ubi di Semarang. Ah? Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Sing pelih ngalih, sing pelih ngalih. Satu, pang seken cang majodoh ngajak Kak Dédé. Kadua, cang dot pesan dini majodoh, dini ngalih calon kurenan pang payu dini apa ngawinang kéto. Mapan dini di peguyangan kaja liu saing cang pang tawang ni. Masa? Apa sih, anak negak di kursi depan adep. Ayo, mau santai-santai nah. Jolas barengan berdoa pang payu jak Kak Dédé nah. Amura mau adong tepuk jani kita potongannya patuh cara ya. Dija maan ngalih ukuran celana. Nah. Mana wak ni, Man? Kéweh. Man? Potongan cara cang, cara mbok tu kéweh ngalih ukuran. Mana lo dia, Man? Dia betawang cang, iban cang mai ke ngadol layah lén telun sing makelana juga. Aja nak kelana besi ada 16 misi kancing. Ah, asli dini. Oh, artinya dini nganten. Manja ngalih tu. Maksudnya kéngkén? Maksudnya kéngkén? Padahal kan potongannya berusak, cara cang, cang kéweh saja ngalih. Padahal pes liu cang lah. Ih, sombong. Maan ngalih bagus, kurenan bagus. Iya jelas, ragané nak cantik tu. Kan kurenané nak negak ramé ni. Awak. Kata mana kak, pang sing bocor ya lah kak, pang payu dini lah kak. Nah, ulahang lah kak nah. Tapi yang nawang walaupun Kak Yu melah carik, tegal. Iya luang. Cang sing materi. Akéh, akéh madué carik. Maksudnya? Yén akéh linggah madué carik pas niki pun cocok sangka. Ada dong. Yén cara mangkin nak manja-manja petani. Maksudnya? Malah carik linggah traktor ada ya, dong. Yén apa niki juang kan perlu kaya traktor. Man? Jak niki dulu elak dulu kan. Eh, Mbok, Mbok. Dak kedék diolas. Mapan potongné patuh diolas dak kedék, Mbok. Ada semang gedé. Yén pinjam sakit ada kedék masyarakat, Mbok, harus muncul. Artinya tahu diri potongan patuh. Kak. Hah? Yén Kak saja nyak nyuang ya. Hidup yang sangat sederhana. Seken orahin pekak Dédé ni pang nyak nyuang cang. Yén saja ragané nyak nyuang cang, orang hidup yang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Seken ni. Jelas dulu ni bos saya pang bakat Kak Dédé ni. Ya pasti sugih, utang dia kan 1 juta ada tuh sih. Cewek matre ya dari. Enggak. Lengah niki. Ulang-ulang. Mau nilangang minjem. Maksudnya? Niki ampun jauh niki tiang niki kén kuda nak jelék samian bagus. Oh, nyanggung. Walau ya nyuang niki yang perlu dan bang rumah mewah. Sing perlu, Kak. Cukup kena kamar 2 kali 2. Iya. Di Tebo kena kandang. Nyén pas tuh. Pas. Nyén orang pas tuh. Mai, yang tadi mai. Oke, orang pas. Woi, woi. Hah? Oke. Mai. Jangan, jangan macam-macam. Dia gerak. Hei! Jaya Prana! Semua ada Jaya Prana. Tuh, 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 jangan ngomongin ya, Ibu ya. Aja ya. Eh, Kak, jadi seken dingehang tutur ya, nah. Apa yang ngawinin tertarik kita? Iya, nak ganteng. Di samping ganteng, pengalaman yang jelek saja bilang, nih, sayang jadi nu bajang mulia yang sakit hati, Bapak Mama. Yes, ada cerita. Tidak ngelah cang tunangan kéné bagus, nah mokohan abén bedik. Saya mesti kéné, sang. Kéné dan gini dong. Duh, Déwa Ratu Rai. Siapa tuh? Demen liang, cang tunangan cang kemu main tepukin di pacang ke wala lacur pang tawang. Lacur. Kudang juta kadén suba telah pipis cang anggon cang uruk ini. Nagih melali cang mesuang pis. Iya, Ratu. Nagih mebelanja cang mesuang pis. Iya. Pas ada serpek hari raya Galungan nang ini. Oh. Nagih melali ke mall. Ke mall? Ajak gandeng aja. Eh, iya, mesra. Suka di mall, wah, keliling kadap jemaah. Ajak, ajak ke kasir. Neked di kasir mabayar 10 juta nih. Jangan langsung pesu pesan 10 juta. Ya suud 10 juta jemak cang barang. Seledet ajak pulang cang ajak nak lén. Ya, Ratu. Jegég, landung, putih. tong sampah. Adi, Bu? Sledén ke tong sampah, gedénan cang ke tong sampah. Wah, gaya. Tuh, ngawin cang kudangan di tempat sangkal cang jani ngalih ané tua. Pang berpengalaman, pang ngerti ya, hidup cang, pang terima ya kekurangan cang. Sing bener gitu kan. Beli tiang patah ati tunangan tiangé magedi ngajak anak eluh elénan. Dibi sanja ia suba kawin lari. Bengong, Kak Dédé, bengong. Kalangan. Kijap, kijap. Anak seni ada. Sing ja seni, ulian berpikir, Kak Dédé nepuk cang magending. Apa pikir? Adi dua céléng ini magending. Nih. Tumusin ja tiang dini, pang ada ajak tiang nutur. Arep mai, Kak, arep mai biasa. Tapi sing lén-lén pura-pura kéto. Sebenarnya cang sing demen ngajak nyanyi. Mana dia lemas? Sok ganteng kan, mana? Pang ada ajak tiang nutur, bilang inget tiang makita ngeling. Ai, ai, ai. Bilang inget tiang makita ngeling, bas kaliwat tiang kacatur tresna. Kéto nyen, Kak. Tuh kawinan yang buduh paling nyen, Kak. Mapan kanti matektok yang ngerayu koden, Kak. Man, jani? Jani kedet enjep, Kak. Eh, dadi, Pak. Eh, dadi, ya dadi nak gedé jani tiang negak gampang bangun sih, tidak. Oh, ya sing bangun, ya sing negak. Iya, Ratu. Ayo, ayo, ayo. Sabar, sabar, Kak, sabar. Yén ngedak dadi calon buronan, dah cara ngapun punyan kebun. Pang lebih mesra, Kak. Punyan kena protes, gén. Lebih mesra, Kak. Wéh. Sumanja, ya. Kedak pang mesra, nek kén mata pelang, ah. Adi sing mau geser, apa namanya? Eh, serius, eh, serius, sing bilang, eh, belum, eh, sing Gus Dullah, ya. Eh, serius, Bang, sing bilang bangun, serius, serius. Nah. Menang nomor, Bang. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Hah? Duaning Kak Dédé calon kurenan titiang. Iya. Sapasira bakta HP kamera tolong foto jebos. Gelut-gelut ya, Kak. Oh, foto ya, Kak Dédé? Ah. Krangan apa? Pre-wedding. Ya, suud pre-wedding. Jangan di Tegal, Kak. Anggon pundi, ya? Anggon mulah balang sangit. Jaja satu, jaja uli, tiang kudu kakén beli. Stop, stop. Hah? Tuh kéngkén bengong. Pang sing yang ngenah butuh pedidi. Aduh, ya. Nah, tulungin barengan jebos, Kak. Pang ngenah raga saling cinta. Wih, amat dot, dot. Muda tumbén tiang buka kéné. Rasa muda pakéling ramani. Tadi rasa. Wih, dua kali kesempatan. Enggak, enggak, enggak. Cang bohong mengajak anak dua nih. Baru, baru. Tuh becik kekadaan nyuwun-nyuwun cang nang tuh. Nah, sehingga jangan-jangan aku ternyata kakaknya buang masih. Ya, ini terus lawan jak bisa beling cang mulih. Butuh tumben tiang buka kene, rasa butuh makin mengawani, jadi rasa jatuh cinta mati. Kemudian makesiab lah kan, weh. Tuh makesiab jelema, jelema. Aduh, aduh, dah satu apa apa ini? Apa yang jangan dia bilang? Wow, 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 wow. Iya, iya. Cang bo ngalih Kak Dede nyinyuan. Ternyata dia lebih tebal kumisnya. Kumisnya tebal kayak wala boknya bedik. Celah, ya, matanya. Matangi jebos, Bapak. Ini matangi jebos. Ini mara cocok ajak cara. Pas, pas ajak Bapak nih. Iya, pas ini dia. Ini juga untuk memperbaiki keturunan. Cang ini Bapak Elandung. Di sini leh, bro. Aji menarik, ya. Ini malu Pak mataken jebos, tunian mara desak, kemudian makesiab. Konsentrasi HP, jadi jang HP jak goyang. Hah? Bilang kita menguat dari kita masih makin terlindung. Sekali dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Jangan malah doman. Oh, iya, iya, sing, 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 sing. Sombong. Pantai jelas dah deh. Masa cang robot ini? Sing, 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 ya, pokok sing, ya, Pak, sing, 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 ya. Masih menarik, ya. Ajan, Pak. Ada sing, ya. Cukup ngajak beli Raden. Beli Raden. Dia tetep beli lebang, lebang. Santai, dia tetep lebang. Pasti takut ada amplop, beli dia masih begini. Jadi gini caranya. Engken, engken. Ternyata beli ini calon sana. Oh, artinya pasti calon. Pocol, jangan janji mai. Beli di Panawang masih cang bawa dua gigal. Jadi kalau ngatur ngayah tari pergaulan. Oh, cocok. Cang lagi joget, beli ini pengibing, nyenyak beli ngibing, ada hadiah gratis spesial untuk beli dari Jelekong Mas. Sekening. Dunia seminggu ini di belakang. Nyenyak ngibing pertama mana dia? Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah, Pak. Di Pura Merajapati. Loh, loh, loh. Nah, ngigel, Bing, ngigel. Jadi, menek kamu ngigel, Bing. Ah. Mai menek, aduh, udah kamu di ini kan kamu, ah. Nah, nah, gambaran, Bing, sing yang menek, gambaran, gambaran. Hei, brengsek. Hei, brengsek kayak gini, lu mau macam-macam. Oren, nih pengen joget, tadi cara joget celek. Ini yang tersinggung kan joget. Jelas, yang tersinggung, jadi cari deh, kayaknya orang bapak ini, itu banget itu juga. Anggap joget jegeg langsing gitu nah. Joget ini liwat. Joget cerewet. Kucing. Ada yang ngamuk jelema tadi. Ah, jadi semoyo-moyo, apa ya, jangan lonel-lonel, jangan. Nah. Oke. Nggih, Pak. Joget-joget. Nggih, Pak. Tiang pun niki, Pak, sangat keberatan nyingak jeneng joget. Mangkin bebecik kayun ning ibing ampun joget cingak, Pak. Kenapa? Lampu cingak. Adi, no? Lang, lang, ling, lang, lang, ling, lang, lang, ling. Anggap kan joget di ulung uling amping. Apa dong? Ngopel-pel. Anggap joget joget gitu dong bilang. Kembali. Panjang, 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 stop. Enggak, ini, Pak. Ini kéngkén maksud Pak ini. Hah? Kéngkén nih? Kéngkén. Iya, panjang, nak tantang. Ternyata lagi dumun beban. Kéngkén maksud beli bareng gendang. Ujang timpal kan nyemak, yang nyemak masih. Giring matangi. Ah, giring, giring, Pak. Amin. Ah, ini. Mesra gitu. Again, again. Mundur, bagus, bagus, penting. Apa brengsek, beli bensin lori. Lagi nyotot. Aduh, yang ini cang sing banyak tiga joget ini. Kadang cang nak kalem-kalem hari ini. Kami seni. Kadang ini yang ada Bayu. Eh, ada Bayu. Ah, Kang Igan main apa Kang Igan? Ah, pedalem kan ini. Pedalem aja. Kéngkén ka ada Bayu, gedé Bayu main apa Kang Igan? Ampura lo. Kéngkén. Ka gelem-gelem. Hah? Apa sehat kan, ah? Gelem. Gelem kéngkén. Asam uratnya kumat. Main-main. Kéngkén. Bedadian. Ahli suntik ragana. Apa cara ibu? Kadang aja. Hah? Lain, lain. Jejak. Langsung hilang anu bapaknya makumis tuh. Pasti anyang-anyang. Aduh. Ayang itu, Pak, minjam tolong ke belakang nih, Bos. Kemudian? Ide nomor WA. Nah. Nah, nah, bagi pamekasné, ada nih, ada saki déwék, Icén Manggala. Niki, nah, ngaturang ayah mai, ritatkala ada karya cara jadi makin Liang saja kena jani. Rasa mabawa-bawanya Hyang Bayu di déwék mah, lantas ngaturang ayah. Betul, itu paling dijaga, hitung dewa ratu, becik pisan. Nah, saja bengah buka ras. Bengong saja déwék empuk sing itu. Bener. Ini masyarakat nomor satu. Oh. Di samping itu, lantas ada makada liang, Bayu di déwék. Mana yang cara apa makada liang? Kan dia bapak di déwék uling désa, ada. Oh. Kan ikain lantas main ngatur ayah ke kota. Nah, letak lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Oh, lanang-lanang akéh, truna-truna akéh, bagus-bagus. Ini nawang yang aneh buka raos. Dini lantas kecunduk ngajak jodoh amat liang. Ya, aturan ayah punya mah. Nunas jodoh mah. Bang saja ya cara raos lo. Tuh, begitu banget jadi ninjo gimana sepet. Meli kan dirasa sepet sih, Man. Ya, saya ya. Tolong, cepet. Mabaosan, sapa sing Yo. Né, di tengahné dong masuk kerauhan kan? Sampun mriki tiang suksma ring Ida Betara niki ring pusat Désa Balé Agung. Baris kita. Tiap 3 bulan mani kan mai. Nah, mudah-mudahan ada bin acara apa. Putu kaget nganten engalnya. Ini sekarang pasang mau mencari barang aku sini sadar. Tiang nak éran ajak iban tiang Celek Kontong Mas. Naik grup madan Celek Kontong Mas. Logoné tongos daksina. Yén Celek Gianyar Celek Kontong ada. Anggotané mangku nya. Seka besik wénten. Malah kru ternyata okan jero mangku RRI Denpasar. Nah, walaupun sing udu-udu masih kayak gini. Ngelah tiang tukang keyboard masih mangku niki tiang perkenalkan tukang keyboard di tiang adalah okan jero mangku Alas Purwo ring Banyuwangi. Désa Tegal Delima, Kecamatan Pondok Asem, Banyuwangi, namanya Wiwit Setiawan. Ki mangku niki. Sukses niki. Pang keyboard lengkap. Kos-kosan lah. Lengkap ya. Lengkap aja. Kini sukses niki. Agama sukses. Di tengah himpitan agama yang luar biasa, tetap bisa agama Hindu di Banyuwangi itu. Podangan dong. Budaya kuat, ampun panglima masunat iki. Ini namanya kan masih sih. Nah, kenalan tuh sih, Mas. Kalang ponge sih. Ponge kalau cewek nyong gitu. Biasanya. Nah, kalau semua niki semeton titiang ring Peguyangan, Peguyangan Kaja niki luar biasa. Titiang niki nak jujur, asal nepuk nak makarya, bukan niki liwat klot, srek, liwat klot nang hayah tepuk, Mas Ica langsung beli pejati lo. Di jalan itu, unggahan di jalan itu, betara saya mau paling bondes gitu. Bin buana nelpon, Betul. Ngam, ngam. Ini ada nang ngalih bondres di Pura Désa. Wah, payo, payo, ngalih, ngalih, ngalih. Sudah kain. Iraga hidup di Bali yén sing makarya, dong aku nak Bali. Karena Bali ini sederhana, Bali, BALI. Bat abul yu isine, isin Bali tuah papat, banten, adat, lelanguan, idep. Nyén ya maagama di Bali, ngaku dadi wong Bali, maagama Hindu Bali. Harus nganggon banten, sing perlu gedé, sing perlu mewah, sing perlu spektakuler. Yang penting patut om, patrem, puspem, palem, toyem, yang bakti, prayascita dengan jalan apapun engkau menyembah aku. Setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, dan setetes air. Kuterima persembahanmu sebagai sebuah yadnya yang utama. Kéwala pang ikhlas. Nak Bali dueg jani, duegné kéngkén, nganggon bunga, nganggon buah, nganggon don, nganggon yéh. Nah, bentuk seni kebo. angin, makanya betara di Bali fleksibel. Di Padmasana melinggih sing nyidang ke pura, jumah pelangkiran gaé. Sing nyidang ke pelangkiran, kuangen apa jang di kantongé masuk kantong betara di Bali. Nah, lalu ada di Bali tuh. Makanya di Bali pang sing iraga dadi krama, yang penting ikhlas, ikhlas tuh yang lah nyamuk itu mau bakti, sing ngajak nyén, ini aja. Wih, udeng nyetek, wah, saput bersih, sepatu mesandal keren, gak di pura keridian, apa rokok, misi ngepip, kudus. Tapi sing ngaba sarana apa ke pura? Minjemné didik aja. Didik, didik bunga. Didik dupa, tuh didik ada. Angkat Ida Betara baris, aku dadi Betara kéné. Sorry ya. Karena iraga harus membakti, harus membanten, sing perlu setiap hari, sing perlu setiap saat, tetapi bakti. Cara bakti engké, oh, kan Bali kan sulih-sulih. Nah, Bali kan hebat. Kayu, tepukina kayu bel. Didit. Punya kayu gede gitu kan. Didit gitu. Tapi nyamané lewat. Ngajak kayu akur, ngajak céléng baik, ngajak cicing motor, ngajak misan buik. Nah, Bali tuh. Yang lah bawa beli jujur nih. Pada dapat ada nunggu cicing papat. Sing gede-gede, mamané ati. Tiap hari ngamati dengan kilo. Iya ajak keluargané pindah ngajak gerang. Cicingné ngamati. Padé tukar nih makanan sekali-kali, padé ngajeng biatiné, lo cicingné bang gerangé, wah, khas buluné gitu. Oh bener padé lengar. Pindah nggak mau. Sulih. Ya bener sih mebok kan itu terus nggak mau pindah. Sih khas buluné. Jangan-jangan beténé googling masih. Ini ané pikir makanya iraga pang tetep anggon banten adat. Nah di Bali mayadnya simple. Simbolisasi. Kenapa di Bali mayadnya? Kemudian mesti ngaé pura puseh, kemudian ada pura désa, kemudian ada pura kayangan tiga, pang kéngkén koneksi dadi besikin pura di Peguyangan, sungsung aja turun dunia. Karena iraga di Bali itu, di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Dija ja iraga ngoyong, ngelah betara masing-masing. Nah, Bali. Karena namanya ini kan gampang, simbolnya segitiga, segi empat, bunter. Simbol tuh. Yang di upakara segitiga napi segehan. Nganggon tangkil, mecaru, nganggon sanggar cucuk segitiga. Yang di gamelan batu segitiga, segi empat, bunter. Segitiga kecek, bakal misi penyu bedawang nala, sing ada kecek misi pecel lele. Pasti penyu di muka. Yang di manusia batu segitiga, segi empat, bunter, segitiga dia beten bentuk cawetnya. Ini segitiga pondasi dasar sebuah yadnya berumah tangga, mulang pekelem menem pedagingan. Ini dasar. Yén nénten sing dadi bang bodoh. Harus, nih, yén né kanti bangun harus makanan khas Palembang, empek-empek. Ini segitiga, yén menék, bedé segi empat, yén di pura ada ané madan canang, enggak ada. Anggon tetatakan segitiga. Apa segitiga nih? Cepél. Anggon asadan, segitiga, segi empat. Yén di gamelan gangsa, makanya bentuknya merepat. Ngedikné menék, nekep ke samping, simbol vertikal, horizontal, tapak dara, keseimbangan antara sekala dan niskala. Yén di manusia segitiga, segi empat ini dia baju, makanya tolih PKK zaman pidan, bajunya pasti misi angkin, pasti. Yén jani kan sing harus ngenah kéwala mengkeb. Melonos bedé. Yén tolih tekep. Tapi sengaja meli berani cenik. Pang liwat Gunung Agung aja Batu Karung. Iraga dadi mangku marah-marah kita meketus, mék gedé. Yén sing ketisin bocor. Yén sing tolih lugi tuh. Nah, meketus pang telu, pang 15 bakal ketus. Nanti komplain mau balik mangku basah aku. Bos karuan tuh. Tirta meliah di tengah aku bengong. Karena memulai segitiga menék. Bunter lantas di upacara napi bunterné daksina. Makanya isin daksina soroh bunter. Misi ané madan nyuh. Misi ané madan taluh. Misi pis bolong. Wajib nganggo ané serba bunter. Dengan pis kertas. Nak bin mangku mara-mara sedang demen mantra, lamun pis kertas rugi nih. Yang berkait kita sudah meleneng satu sisi. Yén jumah cangé misi sané 5 tali. Pah, kayang mantra ngremek. Yén jumah cangé mangku paling cenik saréné to panak liak ada. Ratna Mangali. Mangali kéto kayang mantra cara ngeliak. 5 tali to. Yén to kerasang meli aqua-aqua. Yén pang nyak keras munyin tiang, tiang untemang kéto, yén tiang untemang mantra minimal saréné kita nangka ket. Yén 50, wah. Wong, wong yén keras 50. Pasal 100, 101 misi sesari, kenyil kéné merdeka mangkuné Soekarno Hatta itu. Yén nu misi 1.000, 2 tali mangku dalam proses perjuangan. Gusti Ngurah Rai nu perang guminé. Isin bahasané nu perang to. Yén ba misi Soekarno Hatta merdeka. Kleneng pesu. Wah, yén ba satusan tepuk bobin telu melelor kéné. Soekarno Hatta melelor. Wah, ngorang ngomong ké 15 menit. Dupa pesel. Tancep pang adi simpatan. Ngorang ngomong lu, ngorang ngomong misi kleneng. Om. Lu, lu, lu. Kayang di mana kan pagar besi, odalan di Merajan, silih keyboard aja. Pas nganggo kleneng to. Om, waduh, diu. Bin kisidang dupané pasti ngamah dupa sekarang. Om, jotira kedat, bin idem, bin kedat. Tolih masih ilang sesari. Liu jani serati jahil to. Bakalan naik lagi hidupé per-per to. Kemudian koné, wah, ada nang ngoto, pé semat ngotang sesari, ngotang mangku, yén sing iraga ngajiang jero mangku iragané, sira pacang wangiang, pang sing kalah mejeki, padi 500, nyerén mangku 5 tali. Harus nih. Pang sing jero jumah cangé mangku, nak pakaian putih, pakaian pramuka. Coklat. Misi ventilasi kamuné bolong-bolong. Ama dupa. Motif napi niku andu, andu, apa to ama dupa. Aneh. Iraga ngerasain di pura dadi mangku to répot bangka. Lambat teka kéné kok, ku, nganik. Hah, coba ya nyem pejabat kumpul kami, bang, bang, bang. Ada sejuta lang molas. Meni mangku nambah orang kéweh, memantra bes liu répot. Mantra bes bedik, belih. Ngap yo. Wah, mana ada suang suang. Wih, enak. Coba, ngap yo. Wong, wong rapat asli, nama wong, wong, rapat mantri, pas kelo. Jangan boleh kita awak aja memantra ke dia, gitu. Makanya jangan iraga hidup serba salah. Makanya iraga niki sareng-sareng ngiring wangiang jero mangku sang maraga jan bangun Ida Betara, artinya tangga menuju kesuksesan, menuju Tuhan harus kita jaga dan kita perhatikan dengan sebaik-baiknya. Akhirnya niki di bumi Peguyangan LPD seger, jumah cangé LPD gelem. Yén niki nyidang abenang masyarakat, jumah cangé LPD abenang di masyarakat. Ngurusin lagi rokok rasina gue niki pan-pan bangkrut. Bin mitis bin mati. Bin mitis bin mati. Kisidang kantor ini jadi kemulan jang. Adat, adat iragané ngajak nyama braya ngiring jaga persatuan kesatuan, nyidang mayadnya cara niki, nyidang swastiastu, Pak Bekel, ya. Santai, Wayan. Nang kaler santai. Kan sebeng kali kayaknya. Yang ada generasi wanen-wanen yang bidan sing ada mertolih ki nguntul. Yang jani kita tolih peci gitu. Sangat pengaruh nih ya. Generasi bidan jajan ini sangat saja dong. Makanya inilah Bali yang harus dijaga. Generasi memang jauh lebih pintar, tetapi belum tentu lebih cerdas daripada kita. Liu nak jadi jani ngorang, nak tua suba kuno, nak pidan koné kuno, yén sing ada né kuno, sing ada né jani. Kalau kita menyebut orang tua kita adalah orang yang kuno atau katrok, apalagi bodoh, berarti kita adalah generasi yang goblok karena terlahir dari generasi yang bodoh. Kira-kira belok. Yén kanti ngorang-ngorang pak bapak belok, kita ci nengah. Karena lekad uling ilmu belok. Kalau kita mau menjadi generasi yang hebat, kita harus lahir dari generasi-generasi tua yang emas. Lekad uli di mas, iraga dadi berlian, to mara kanggo. Biji yang nyamui tompel di akunnya. Ber. Ber. Wifi hidup kan? Variasi kan? Dia cuma mana? Nomor? Minggu lambat, kopi minggu, ngamah ames. Ayo, Mas. Jadi foto, ayo. Ih, ngamel di bunga kebalik. Eh? Mas gantung diri nih. Nah, apa sebenarnya? 50.000 pintuné, 50. 50. Onyéng, onyéng. Bin moné né mula sing dadi jin ya. Khusus, kongos, repot. Spesial dija ci bin ngalih pergelaran pertunjukan Celuk Godog Mas misi kursi mapiahan. Dingin, dingin, dingin. Dingin, Pak, dingin. Dingin, Pak. Panas, oh, panas sama jakét. Kayak lebong kalau. Aduh, luar biasa, akhir malih titiang polih ngaduraya dini di gumi Peguyangan. Ajo. Ajo. Dalam acara ulang tahun Ida Betara. Ah. Ulang tahun piodalan Ida Betara nutug pamargin Ida. Karya. Karya padudusan yaning nutug. Nutug. Oh, maka luar biasa, raga oman ngaduraya dini luar biasa. Né ijo. Bin ngauh, bin. Ya kangguang kita. Boy, bedak oyo lah kowe. Lindang, lindang sekawat. Ci mara nepuk peno kan mau stres, kamu ini punya coba. Geng-geng itu lebih di kolam. Tapi luar biasa, wadah, awak ngomong api jo ci ngigel. Peguyangan. Peguyangan, dan mara nak di beden-beden melinggir, ada cina blok-blok nih. Nah, wikan-wikan nih, coy. Gumi Peguyangan, yén seneng gumi Peguyangan. Yén seneng, yén ngomong ini, dia tutur gumi Peguyangan. Pelajaran lu adan gumi. Gumi potong-potong. Gumi, hah? Gumi potong-potong lu adan. Dija. Tek, tek. Oh. Tek, tek. Jadi kawan adan gumi. Ah, kalau dawa ke berarti ngomong, seneng di nutur nak ini, ngéndéan di badan kebiasaan di ngomong, pelajaran malu, menggumi, Peguyangan, pelajaran malu. Jangan di badan Peguyangan. Mara coba ketemu, jangan badan jero bendésa di tengah, jero mangku, pokoknya kalau cak, nakon tentang Peguyangan, makanya pelajaran bagi jajah. Ah, apa? Jangan di badan Peguyangan, kalau Peguyangan tuh, ini ada ini sekarang nawang. Kalau ada Peguyangan. Betul, betul. Wah, kata nih, Peguyangan. Ini betul, perlu pelajaran nih, pasti sekarang nawang. Apa tuh? Nah, tuh buat rencana, gua dikasih nawang sih. Sana buat di bumi. Peguyangan. Peguyangan, ada Peguyangan. Bagaimana orang itu bisa gitu? Tadi meguyang. Lihat. Paguyangan. Paguyangan. Yangan dini begelinggih-linggih Ida Betara, maka di Peguyangan ngelah pura paling bak. Paling bak. Lah bumi luar negeri. Apa? Ciko Maria. Oh, Peguyangan lah tuh. Sing nawang. Iya, Bu. Bin nama bin uang banjar ya nih? Apa? Beh, banjar PTN tuh aja banjar perumahan. Lebih dahulu negeri itu wilayahnya tuh kerja. Pindah Peguyangan. Hilang lah artis Peguyangan. Nyén. Penyanyi itu. Nyén. Ning mbok ning ngiring tuh. Ngiring anu biru. Semua orang anu biru. Nyén tuh. Pengiring jadi. Oh, dari jero? Jero jadi ngiring Ida Betara rambut gimbal sekarang. Matan di luhé mobil. Matan di luhé mobil. Nah, mata mobil bungut bemper. Oh iya, malu nih, ini aja masalah. Ragu ini. Kami. Makanya kita luwih bumi pada lagi. Peguyangan kan luar biasa tuh, dengan di penglingsir di penyakit tuh. Nih, udah yang so makin menglingsir. Hah? Ah. Pirang, pirang. Udah Yuso makin. Ah. Kuda, kuda umuré dadi. Yuso kuda makin, Yuso. Umur 17. Ada dini enak-enak. Nyak, nyak, 17, nyak. 17. Mungkin ini lima itu 17 tuh. Eh, tinggal suci. Ini, Pak, ini. Apa yang masalah kira-kira? Eh, sira madué alit demikian ke mayu minyak. Bah, nanang ini duduk dengil. Gila, gila. Eh, ada rencana liwat, Bok? seken nak lingsir umur monto. Yén cang memperkirakan umur ragané sing-sing jadi 80. 80 tuh tinggal di sujénan tuh. Sujénan. Inggih. Panggal pengijeng lah tuh. Terus tuh. Tumbén kena bola lingsir majakét kan kau selop tangan. Selop tangan mulu lima nih mulu silem. Si Jepang wadah cek. Sing, kula ragané gedé. Gedé. Kah, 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 kah. Nah, beda nasi kawan itu. Kenapa cang ngarang gitu? Apa? Ah, kalau gumi peguyané hebat, cang jadi apa karena? Apa? Tidak terlepas dari seorang penglingsir, yang sing ada penglingsir, sing ada pada generasi di peguya, maka raga harus hormat kepada penglingsir. Kaget, Manji. Ah, kalau nak dini penglingsir, jangan dua, bawa kursi, ada lain, betul sih, kayak cuma aja. Penglingsir di mejujuk, gede. Lén bentun nang ngejar oleh ci mejujuk. Ci dekaji baju di kursi, di hormat di jalan sih. Yén bapak ci lagi. Yé, di cari di kamar, eh. No. Ci jauh. Bapak jadi kemulan ya, kan? Ngejang di kamar, sombong. Eh. Aji nemu bangga bapaknya mati, kan? Men, bisa nyatuang swargan, Ci? Yé, nyak, swargan belum cici swargan. Coba congos bapa nih. Terus bapa itu? Ijo bapa nih ngoyong bapa akasa ibu pertiwi. Linggih maring rong telu bapa ring tengawan. Tuh, ada orang di swargan. Dia pakai linggih di mati itu. Ditolak aja di Betara. Ayo tolak. Gua ada perwakilan besik, bapa kan bang ini juga dulu tempel mana ada perwakilan gitu. Maka kasih kan? Nah, ini salah satu. Ini mencaci. Nah, ada yang pikiran nah. Iya. Anyu, anyu. Oke, tuan, ci kemo kena menci apa sih tu? Iya, kenapa rerama ci nggak mati? Kenapa nanti kuat-kuat apa lingsir cang yakin umur 80 sekian? Adi bisa kuat kita karena sayangnya keluarganya, sayangnya banane. Sing kira ci, kengken anak sing mati, remuan ci sih. Nah, ajak cang ke rumah sakit, anak cang untuk ke kamar gedé ya. Itu kamar gedé. Di muka teman nak wan kawan. IGD. IGD. Makanya saya rerama, eh. Jadi saya. Iya, cang sayang rerama karena cang awak ke yayasan rerama aja. Tidak cang geni engken. Encet cang yo pecul cang yo. Dia saya pedih yo. Di suban ini berdua janji nanti mandi jompo. Dija rerama nu sané madan tresnan di panak. Yén cang bo rerama tepuk cang nyampat oleh cang ngoyong. Mé, mé, ngoyong, mé. Mé, mé negak, mé. Diam, mé, bubuh, nah, mé, nah. Oh, kono mati, mé, dua set tiban payu, mé, sekat tiban. Nyén, kono. Kono, nyén. Kono, kono mati, nyén, kono. Maunya. Kono, bukan ci ngomong. Kenapa? Okan, eh? Sing okan, mé, mé, cang, mé. Tidak ngomong. Maunya mati karena raga sayang, mé, mé, buang, mé, mati. Ulian perhatian. Yén nanah aja, bocah kekek di sini nanah aja, nang. Mainan, nang bekenyel ngepel, né bana di P100. Belanjaan bana jadi ke Senggol, beli baju, beli makanan, puas, 100 kali makan. Begitu mah saya yang ramo. Wih. Inggih. Ngemang ramo P100 tali kanti ke Peguyangan kampanye. Pantawangnya cipati kena ramo. Eh, lebih baik sama dia daripada ci sedang mabok. Cang 1 juta ngemang ramo. Pidan. Pisan. Jangan kau pernah menyebut nominal terhadap apa yang kau berikan kepada orang tuamu, karena orang tuamu tidak pernah memberikan sesuatu, tidak pernah menyebut apa-apa yang sudah dia berikan kepadamu. Enak hati. Rencana gagal mau cerita banyak. Ini satu kali nih. Oh iya, meluka sih. Mara ci ngomong tepuk tangan lah ya. Saya ngomong rengu aja sih. Saja ke bumi ke Peguyangan sih. Iya kan? Iya, bani dadi jelema sosial dia ngorca. Iya, iya, iya. Di Lumintang kan tadi kamu? Heh? Ada festival. Hah? Parkir itu. Iya. Belum ya parkir? Belum tali. Eh, kita nggak taat kepada peraturan. Hari Minggu kan nih. Iya. Minggu lalu 100 yang bayar parkir. Udah kan? 100. Serius? Serius. Wih, dermawan iki, Pak. Wih, mula dermawan iki. Dia bayar yang 100, gini bengong tukang parkirnya. Di bengong, susuk gitu. Bengong gitu. Sing, sing bangunnya. Oh, iya, Bang. Siapa bulan yang parkir itu? Tuh, tadi Pak Kudu tuh. 100 bayar yang susuk gitu. Sing lah, Pak. Nah, mau apa, mau ya? Gitu lah, gitu. Oh, gratis, Pak Yu? Terus gratis, pistol kan apa? Malah teknik sih hidup. Hidup sing lah teknik tuh. Makanya cang aja raman cang taén sing motor dia jemak cang lima déwék cang. Nih, nih. Nah, mémé kan hidup. Oh. Jemak cang mémé nih. Apa nih pipis tuh? Waduh, kok mémé liu saja gitu. Oké, dia mémé ci kéné, mau mémé ci mau apa pis mau panak ci bang, mau mémé mau bisa kali pis gitu bukan? Pas. Main ini bang panak ci gedé mau main PP, gedé sih mau main PP. Oh iya, iya, main beasiswa. Sing masuk. Guru jago deh. Buat itu. Ah, apa gitu. Oh. Sing apa liu saja nih, sing pedek yang itu. Wih, 1 juta, sing apa tengok, mémé apa? Ih, ini mara seputra, cinga. Sing kan ngode, nah, nah, cang, cang ide pelih. Udah ide pelih, sing lah pelih. Sing maksud cang mau pelih. Menang seputra. Nah, cang sing nawang, ci baik nih. Bonge, lagi siapa, bakal. Cang sing belajar. Begitu. Ini apa simpan lagi, Bang? Karena rahayu. Gini, mémé cang rahayu, gitu. Kéngkén, cinga. Nah, cang. Aduh, Mak. Yang ada orang tua kadi napak sirah ci kéné, restu to, Mak. Siapa gaji pasti sukses. Nih, yo. Iya. Restu? Sing restu adat mémé ci ada restu itu. Oh, mémé cang. Apa gaji paling sukses nih? Ingat nah, kéngkén cerita di Mahabharata tuh. Makanya pelajaran-pelajaran macam-macam yang biasa di Mahabharata kan. Duk Sang Duryodana, kau ke ibu ni Kauri tu. Kauri dagang dupa tu. Iya. Dewi Gandari. Nah, kan ini bener. Dewi Gandari, orang tu, Dewa, Dewa Sang Duryodana. Mai Dewa, rikala Dewa masiat ya, Sang Bima pang nyidang Dewa sakti kebal. Tan kena ni madan senjata. Né Dewa mai kéwala pang malalung san Dewa mai kéto ibuné. Ibuné. Agar rauh Sang Duryodana. Jawa Barat, Jawa Barat. Tapi Jawa Barat. Apa orang dipilih? Mahabharat. Ini Jawa Barat. Jawa Barat. Gimana, ulang, ulang. Ulang dari mau apa? Duryodana. Sang nyén? Duryodana. Mencin ya? Krishna. Ya. Aja. Di ija ada Krishna jeneng seru Sun Gokong. Nulungan ini Krishna. Ada apa Duryodana? Coba dong ada di Krishna. Hanya aman ini. Ini ngaji. Nulungan cang. Yang penting panahnya bagus. Bisa ada ula-ulaan, boleh. Bisa ada ula. Mana cang Duryodana? Duryodana melalung. Gigi senang musik cik, musik cik ngerepet. Ané kéné no musik. Oh, di sini, di sini, di sini. Nah, melalung ya. Aku kira ini sudah sepi. Maka aku akan berani bugil. Sret. Kok Krishna? Ah, Krishna. Kau lihat Krishna. Duryodhana. Kenapa bulunya masih tersisa? Dija Krishna mesti ngarang bulu. Krishna pakai jilet beli. Krishna, kenapa kau ada di sini, Krishna? Duryodhana, tidak baik kau telanjang di depan orang tua. Kenapa kau telanjang? Krishna, ini ibuku meminta aku biar aku telanjang. Aku yakin ibumu tidak pernah membelikanmu pakaian. Kalau kau masih bingung, datang ke tokoku, Krishna Oleh-Oleh. Jadi Krishna nyambung ke Krishna Oleh-Oleh. Mak cicok oleh. Masih ngisi. Makanya gitu, adalah akhirnya gitu. Karena lah yang Duryodhana tara ke Krishna, hah? Adalah itu kapur tuh ban don biu. Ah. Kenapa don biu aku lah kan? Nih takonan, nih filsafat nih pada wajib. Kenapa don biu? Karena gantung apa dan Duryodhana don kayak sumping. Tadi bisa. Biu di tengah nih don. Tinggal kali tepung nih kan. Ini lu ibu nih gedé nih lu gitu. Ini lah bendera print. Gedé, lu gedé sing ngetop. Tuh mawinan setiap upacara di Bali pangringkesan meken nak nyiramang muliang panca mabuta nganggon tatakan don. Tatakan don biu, kenapa don biu? Pang mulih Sang Hyang Panca Mahabuta saraning pada leteh sebel kandel pang ilang, pang idang ya mulih dengan telanjang buta. Mulih ke pang melalung, karena lekad melalung. Oh, lekad melalung, mulih melalung. Mulih pang melalung, pang sing ke ané madan kesebelan apa. Makanya kéto, makanya kéto, madan ketakuan yang mémé. biasa kan? Wah. Ci Suputra ci kan? Yang asli tuh. Oke, kan mémén dia. Nah, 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 ada di ngigel di Peguyangan, di Pura Puseh, nah, ada, nah, ada nyerang. Ini ci nah. Wih, Ratu, mula Suputra ci kan? Bujur macan di mana macan? Mé jalan. Salib ci kan? Salib. Wih, ini baru mula sekat-sekat Suputra. Langsung mémé ke kamar tuh. Ulian demen. Ulian demen mandi pis tuh. Ya, ke kamar, ya, jadi cang nyemak sandal, kali mémé kalau sandal, ku mémé jangan langsung kena. Wah. Cang kengkeng pakai tang. Hah? Cicing kayak gitu. Ya, gede mémé ini. Memang ini pipis 1 juta, pipis mana betul galon ini 3 juta ini, Mak. Ayo, saya udah bener-bener. Ci mémén ci udah bagi pis. 1 juta. Mémén ci pis hilang 3 juta ini, Mak. Eh, mau ci. Ya. Mémén ci bagi? 1 juta. Mana 2 juta? Cang, apa? Eh, bungut ci ngaku dadi Suputra, ngorang nang mémén ci pis 1 juta, ke Peguyangan ci kampanye. Eh, yén cang maan pis mémén ci 100 tali itu, ulian guna kaya aja tuh, daripada ci mau maling. Ci cuma sing Suputra, sing ci durhaka ci lawan dia. Latihan bagi lima. Kéné jebak ci gaé ci, dija letak di mana jebak ci. Sing ngerti, sing. Oke, ini sing di jebak, Pak. Ini Bang Ucit ini. Ini coba bisa. Ada apa ini? Ada apa ini? Ini maksud ci. Si band musik tuh. Ini. Sekuni pakai mana cocok nih. Kéné, kéné, kéné. Eh, apa? Orian nyaman sini. Kéné. Dunia ini pis mémé ini hilang 3 juta. Oh, dunia yang aku Suputra. Oh. Ternyata yang durhaka ya. Mungkin hilang pisnya. Mémé ini. Oh, ada kasus hilang nih. Hilang. Pis mémé. 3 juta kena balik ya. Dunia yang aku Suputra. Ternyata yang durhaka. Oh, orian. Hah? Sini, kéto. Kéné kan? Dia sesana to. Hilang pis mémén ci to. Ané maling pis mémén ci to. I Suputra. Mana aku ini? Bilang ci munyin sama apa? Kéné, kéné. Pis mémén sengap hilang. Hilang. 3 juta. 3 juta. Ané maling to. Maling. Sengap maling, dia ngaku Suputra. Suputra. Ané sebenarnya dia nak durhaka. Nah, oh. Sebenarnya ya pura-pura ke busan dong. Sing Suputra namanya, ini durhaka namanya. Oh, terus sama dong. Eh, bedén bungut ci kecuh aja dadong, cai. Bedén bungut ci kecuh aja dadong, cai. Sesat cang dadong. Eh, cicing gue. Udah dadong, sesat. Mana ci ngomong? Sesat, sesat. Apa? Lu lagi. Apa sih dadong? Main game. Cium, cium. Wes, mémé ini tinggal nama lu. Wes, mémé ini hilang. Ané maling tuh sengap. Dunia yang aku dadi Suputra. Ternyata yang durhaka. Ya maling. Ané maling. Ini lah masih sekarang. Wes, mémé ini. 3 juta. Wes, mémé hilang 3 juta. Ini maling, ini. Iya, lu. Né cang orin ci. Nah, cang, ada, ada. Oh. Apa, apa? Né cang. Oh. Né orin ci. Nah. Ané maling tuh ya. Oh, berarti yo maling. Yo maling. Yo, nya. Kan cang orin ci. Cang orin ci, maksud. Né, tengil aja. Eh, awak menjelek, tengil, boy. Né cang orin ci, né maling tuh ya. Ya, berarti kan cang orin ci. Cang orin ci, né cang orin ci. Apa cang orin ci? Cang. Cang. Orin ci. Nah, kan yo maling. Yo, nyem. Iya. Kan cang orin ci malah. Sing ci maling. Berarti main ci. Ini ci besar. Sing ngerti aja ngomong. Né cang. Nah, benar. Né cang ini. Cang. Né cang orin ci. Benar. Ané maling ini sejatiné yo. Yo. Yo maling. Ci orin ci, cang. Kan yo yang maling. Yo. Ci. Ci. Aduh, sing. Ini ci busan. Yo, orang cang. Nah, yo tong maling. Yo, nyem. Yo. Ci. Sing. Cutet ini. Engkén. Pis mémé ini hilang 3 juta. Nah. Oh, nah. Ané maling pis mémé ini sengap. Sengap. Jemaah pis mémé 3 juta. 3 juta. Jadi mémé ini bahas 1 juta ngaku ya dadi Suputra. Wah. Ternyata ya durhaka. Ngerti cuma dong. Wah, berarti durhaka aja Suputra nih. Masuk apa ya, sengap? Yang maling pis 5 juta, bener apa sih? Udah kemaling pis. Di sebelah ada gedé. Nah, coba yuk maling. Ya, maling. Au. Ané maling pis mémén ci to. Iya. Kéné. Bé cepok ké cepok, sangsot cepok. Nah, kéné, kéné. Méméné ngilang pis 3 juta. Pis mémén setengah lah, 3 juta. Ah, oh. Ané maling ternyata I Sengap. I Sengap maling. Ngerti, Jakarta. Nah, yo. Yo, mantap, yo. Sekali maling. Kurang sekali. Nah, oké, nah. Sing koné maling pis mémén ci, apa sih? Ngaku, Ci. Jauh marah. Kok biasa, Ci, banci. Jauh. Yang mula Ci sing lah, orang yang banci. Ya, kemudian Ci maling pis mémén ci. Oleh. Ci kemana mémén ci, pis? Wah. Bener ya, Mang, ya. Menang, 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 menang. Siap. Ngerebet bungut ci celah. Lawan, ya. Bibiné ngemang pis 500. Ci. Coba hasil maling. Oh. Karo cang ngerti. Bener uling duni. Munyin ci madamar kaméra. Apa? Belat-belit. Ternyata ci bareng menikmati. Iya, Pak Ci. Ci paham ya, cang. Eh, ci lemah durhaka ci jadwal. Ngaku iban ci dadi Suputra, ternyata ci mamaling ci. Kan ci paham ya, cang? Cang jelema suci, jelema inan bersih, eh. Kan ci paham? Cang sing nyak nanggung dosa ci jadwal, nah. Lanjut menjadi jelema, baca sastra, mamaling jelék. Orang ci. Mamaling itu jelék. Ci menikmati bareng, orang menikmati jelék. Iya. Ibi ke Semeru, mobilnya apa? Iya, mobil cang ini aja. Nyim nangis. Ci. Di kuda. Mados. Pis. Oh. Mimoh ci ngamah di meng tempeh dua mukun secapuk. Bungkus bin sena. Yo ada seket. Hasil dia berlebihan ci jadi rumah daripada cang. Ngaji. Hah? Mesepet bungut ci ngomong. Madamar kaméra. Lan beli. Ternyata ci jelema durhaka. Wah, patuh masih. Wah, ci durhaka. Sengap durhaka. Mencing? Cang durhaka masih. Mayat lu? Lemo durhaka. Apa tuh? Pas liu beli. Ternyata kita menikmati hasil curian. Di mémén kalbu. Nah, itu gitu. Itu uyang kayaknya dulu ini. Bang Pes, nah. Uyang Pes, nah. Uyang Pes aja ya, Pes. Ini ada dong. Mantus, mantus, mantus. Uyang Pes ini. Kamu gini orang maling, Pes. Jadi itu lu cing maling. Lu maling. Itu cak gitu, nah. Iya, iya, cing maling. Ini, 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 ini. Ini cara, ini caranya. Iya. Mimpin méménnya kan mau maling, Cang. Benci malingnya. Duh, jepit mémé aja. Mémé aja kan maling pis dadong. Cing, mau maling nih. Udah, oke. Udah, udah. Eh, Cing, maling kok. Oke. Cing, dia juga belas mesin. Masalah, Cing. Ya, mana ada yang tuh, Cing? Pegang dengki. Kayaknya itu pegang dengki, cuma kayak maling sih, Bang. Oh, ada orang. Tadi sih kenal. Bisa dari kene wah patuh menikmati. Saja, patuh saja. Jadi igal mati. Yo kok igal jam boci kok, Den. Mana, mana? Nah, saya igal di mana, nah? Yén sik kedo. Yén kedo, gimana? Satakan nama begitu, jangan, nah. Kalau kayak, coba, coba, coba. Bo. Nah, coba, Pak. Bo. Masuk semua. Igal. Nah, coba igal. Bo. Sip, bo. Bo. Oke, oke, oke. Ayo, igal. Nah, coba. Kamu orang bo. Nah, coba. Bo. Suksma. Igal. Nah. Si jiwa. Oh. Jiwa. Yang punya kan nasi lu, yang punya kan? Apa le oleh? Ini, oh, ini, oh. Ini apa? Ternyata pes. Adi ngoto ya. Sing pang tawane ya ben mani, ya cibak ben ya sengap ora kena kono. Wis ben. Ini jebul aja kita sing kene. Nah, ini pikir apa? Igal. Nah, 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 igal. Sing itu gantung kan sini. Aduh, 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 aduh. Gantung kan. Cecek tadi cecek mau dulu cecek tuh. Nah, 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 nah. Pakai, pakai gini nih. Apa dia? Hah? Weh. Baris gedé di Semeru deh. Oke, oke, oke. Atur raya, terus kemudian sampai. Ini bawa baris gedé kanan kiri baris mana? Iya lah, baris stadion. Nah. Coba dia sama kamu. Ambel. Ngék, ngék. Ambel, ngék. Nah. Suér. Betul, Mas. Hah? Boleh. Pesuan. Kena aja, kena aja. Masa dah dia aja. Iya, masuk. Masalah buyangnya. Sikit, sikit. Oh. Sing ada masalah. Saya gitu nih, Ci. Jadi saya ada bogahin tuh nih. Saya nggak mau kan masalah. Mama Lia. Ah, Mama Lia. Lalu Lia macam mana dia, Ci? Mungkin si bongor, bongor. Apa ke bongor? Aku saya mau bantu nih, kita berdarah, masa bongor aku. Tapi buyangnya sih, aduh. Yang ciri-cirinya kan? Ada buyang-buyangnya, jangan dukung. Aduh, ciri, aduh, ciri. Ngejar. Ada ciri apa baik? Apa, apa baik? Ci, ci, engkén nih. Karena asli buyang, kan? Engkén tuh. Kangkaan duduk pada saya. Bener lah, engkén. Layah, pasangan. Dini nyatuang pasang layah. Monto penyanggra nak luwih, ini malah kan dini ci pebatik. Boleh negak pergi. Téh, kopi, jaja kotak, nasi kotak. Man. Kita luwih nak dini nyamo di peguyang kajau. Kajau. Yang penyanggra pergi no, sing ada nuk-nuk. Ni madan Désa Peguyangan. Kajau. Terdiri dari 22 banjar. Terdiri dari 22 banjar. Ah. Salah satunya? Banjar. Amun ngatur Banten. Apa? Banjar Dulangan. Dulang. Dulang. Oh. Banjar. Anu, Bulu Gamang. Apa? Banjar Bulu Gamang. Apa kata? Banjar Poh Gading. Oke, oke. Oke, apa ini? Lih, itu. Banjar apa? Ya, tetek. Tetek. Banjar tetek. Oh, tetek. Banjar Kebon Liu. Nah, apa? Kebon Liu, Banjar Pondok. Banjar Benayo. Banjar Warung Mina. Ini Banjar Warung Mina. Banjar apa dah itu? Banjar Warung Subak kan, Benci? Banjar, oh, Warung Subak, pada ada so. Iya udah, dagang begini lah, pola itu duit udah ini. Hubungnya jak Banjar apa? Nah, wilayah Banjar Benayo, Banjar Benayo tuh. Di Banjar tuh, ya, iya. Banjar, Banjar, iya. Wah. Kauripan. Banjar Kauripan. Banjar. Ijo dong. Banjar. Ijo Kauripan. Kauripan dah. Apa wes? Ci masih boleh dengar. Banjar. Lagi mau. Ah, orang Kauripan, Kauripan. Ternyata itu nama apa? Apa? Yén do takon Banjar, cang takon. Nah. Si mara nawang kuda. Mara, nah. Banjar Dualang, Banjar Benayo, Banjar Pondok. Banjar Bon Biu. Iya. Ya, Bulu Gambang. Banjar Bulu Gambang. Tetekan. Ya, tetek. Tetekan. Tetek apa dia? Tek-tekan. Tek-tekan apa tuh? Banjar tek-tek. Ah. Pas tuh. Itu sinuan. 22 banjar, mana sinawan pitu. Banjar Pengukuh. Nah. Pengukuh, Bim. Pengukuh, belah kita Banjar Cabe. Oh, Banjar Manésa kita, Bim. Liwat, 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 liwat. Banjar Bali Global kita, Bim. Bali Global. Ini sekolah Bali Global. Wah, kalau foto kan saya, Bang. Mara sinawan kutus, kutus. Nagih sing ada banjar. Mon. Cang. 22 banjar né cén olih sinawan. Cén to. Nah, cén takon ci. Banjar sinawan cang. Ané Banjar apa? Lombokan. Banjar Lombokan, Bim. Kerobokan, Kerobokan. Ada. Pedas to. Bim, Bim, Bim. Buleleng ada dini. Buleleng. Eh, Kucing. Ini, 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 Pak Kadés apa ini? Banjar apa, Bim, ada? Apa, Bim, kira-kira? Kan nyensel kan terus, wah, banjar apa ada? Ini mata tuh, ini banjar apa? Banjar apa kan ada dini? Banjar. Banjar apa kan? Ini tawang. Bim, Bim. Banjar Kuala. Batur, Bendiu, Tete, Buleleng. Nih, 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 ada sokir, main, ada sokir, main, ada banjar apa kan? Mana dia, mana dia, eh? Ini bisa orang banjar, mana dia? Mana dia? Yang bisa menyebutkan lima banjar, mana? Ayo, ayo, ayo. Ayo, sini. Ah, ini ada. Donyo aja aku pis nih, Cang. Nih, nih, nih. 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 Tuh, ya iya, tuh. Adi, ayo, ayo, tegak, naik. Sip, coba sebutkan nama-nama banjar yang ada di Peguyangan. Nah, iya, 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 sini. Iya. Banjar Dualang, terus? Banjar Lima, ya, lima, ya. Banjar Gunung. Banjar Gunung, wah, terus? Banjar Benbuyu. Benbuyu, ya. Bo, bo, bo. Ah, Pengkuh. Banjar Pengkuh, Bin. Banjar apa, Bin? Lima, lima, naik. Lima empat, nih. Bin, Bin, sini, sini, bo, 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 bo. Oke, lima. Ngoyong, aduh. Nih, jadi sebutkan lima banjar selain banjar yang mana? Nah, banjar apa? Banjar Paneban, Banjar Gunung, Banjar Sae. Oh, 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 Banjar Gunung, oh. Banjar Sae, oh, Banjar Paneban, oh. Hah? Lima, noné lima, mana dua? Hah? Banjar Paneban. Terus, terus, terus. Banjar, hah? Mas, Mas. Banjar Tanah, ya. Ini, ini banjar apa, tawang? Ini oyong, Bang, ini. Oh, iya. Dan iu. Palingan banjar nih, ini sing tawang. Banjar apa, Bin? Banjar duanya. Dua, dua, dua. Dua, banjar apa? Banjar Paneban, Banjar apa, saudara? Paneban, Banjar apa, Bin? Banjar Pondok, Bin. Banjar apa? Jaluk, jaluk. Banjar Tengah. Ban juluk sih. Wah, Banjar, Banjar, Banjar. Banjar yuk. Ini banyak nih. Ayo, ada, ada, nak. Banjar apa? Lima banjar kan, yuk. Ngomong-ngomong kayak es krim tuh. Mana orang? Lima. Ada lima. Eh, ini ada, ini ada. Namanya siapa? Ngomong, namanya siapa? Indra. Indra. Udah sekolah? Ini masih Wisnu. Ini ada. Dika. Oh, Dika, sopir. Sip. Ini ada. Raka. Oh. Oh, Raka. Raka, Dika. Dika, cita-cita apa cita-cita? Cita-cita apa? Cita-cita apa? Cita-cita. Nyau nak nepuk kunci. Jangan takut, berbaris, berbaris, ya. Jika ini dicari di pelinggih, ini adalah Padmasana. Betul. Ini adalah long telu. Nah. Ini pelangkiran. Jika dicari dari minuman, ini adalah bir, ini adalah teh botol, Yakult. Jika dicari di parkir, ini adalah mobil Mitsubishi Pajero. Pajero. Adalah Avanza. Tai kuluk. Apa? Yang gede. Keluarga nih, keluarga. Hah? Oh, mama, mamanya yang mana? Mama disuruh naik, mama. Mas, sini, Mas. Mana dia? Dia belum. Ada, dia, bis, bis. Mati sing kali. Nih, nih, nih. Oh, iya, ini, Mas. Ya, mati semua toleh sih. Eh, 50 tuh. Wéh. Eh, belum mau nih. Bel, Bel. Yo, makadang 50 tuh nih, 2.000 kok, Bang. Wéh, 50 iyo, nyuan. Iyo, nyuan patolin sih. Menengke caranya ini, tuh, ini dulu, ini caranya. Mati awak lah, kok sengke. Mati cara ada di kolektor. Ya, aku jawab, mati awak, kok sengke, kok. Terserah, Pak, ya, kok, aku dulu. Oke, ini dulu, ini, oke. Ini jadi masalahnya, ini nih. Hah? Cang adi. Ci, wow, nih, wow. Sekali, Bang. Ci. Sing engké masa dicap, lho, mati aku, awak sing engké. Yo, janji, Bang, pada dekat. Udah, Bang, sini. Tuh, dia ngaki, nih. Hah? Mana, Bang, ini, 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 ngomong nak apa? Tadi kita punya nanti ini, nah. Ini, ini. Yo, di 50. Oh, 50 aja dua, cang dasar. Iya. Adi iyo ngitung ibang. Ada boleh, Bang, cang aja. Nah, maksudnya, kan? Maksudnya, kan, ngomong. Bonar, kamu mulih belum, nak? Baru mulih, milu nak mulih. Cang aku saso, nyang 50. Udah, cang tekon wae. Cang sing ngerti wae. Ini dah sida mau mulih, kan? Silakan, silakan, nah. Kasih. Ini, ini. Makasih, cang mulih ke lalu. Oh, alu mulih. Beda generasinya, luar biasa, bapak-bapak. Apa luar biasa, Ji? Cari di jenik tuh, ketak tuh basah. Itu sing ngawak, mulih tadi si malu, dia mati sing noleh. Isi orang menek di bang menek. Kamu suruh ibumu naik itu, ibumu gede sekali itu. Aduh, aduh. Sing tutup satuan. Man. Nih, jani kalau dok karyo nih. Hah? Ini lagu ini ngalih pengayah, pang ada ajak ngayah. Main. Mani nginep. Ah, jani mana? Mani beng kan? Mani nginep ya. Ini sudah wah nginep ya. Nah, lagu terus main tuh. Nah, punya kita. Mana, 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 dua. Apa kena ci ngamblang krepek-krepek? Cara darah tengah dus aja krepek-krepek. Nah, ya ini lah. Jangan berjalan, eh. Anak, berjalan, ya. Dong Déwa Ratu. Dumen titiang nepukin anak jegég. Dong Déwa. Dumen tiang nepukin anak. Gini. Ini rengah ini manike jinnya begini. Eh, pada, pada. Minggir. Minggir. Ajuk biasa. Awak lu kedidian ajuk balik lemong ya. Ini ada lagi gitu tuh. Dija ada nak jegég. Ya! Ah, di luar kan tuh gedong di sini. Sira nih, ada panitia ini. Ada yang mending lihatnya sira. Niki karya padudus kan, tan niki. Nuduk niki nggih. Nuduk. Berarti padudus kan meliwat. dados narian bagi belum ngerti, Pak. Maksudnya ngomong itu kayak, hah? Mantan kenapa? Yuni keyboard. Kayaknya. Nak di Peguyangan itu orang berpendidikan gitu. Terus DPR di. Aja. DPR mengenapnya. Oh, oh. Sal bisa nih ngomong, kan ini nak ngerti. Ngomong kayak. Coba ini sugro dan Raden kan sami Gusti Surya selewen riki. Oh. Ampura nggih titiang bedur ngadeg semeton sareng sami Gusti Surya ring sor melinggih. Mengerti. Mencak kegen nih. Kemudian mesti metimpuh. Mejujuk. Mejujuk. Wah, tuh, wah. Kéngkén. Kéngkén. Eh, jelema brengsek. Sangkol ci cang, apa usuk cek cang ya? Oh, kena ci, Nek? Kena. Apa dong? Hidrolik hidup. Eh, si, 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 si. Hidrolik hidup. Mana dong? Sing bisa bunyi. Apa dong? Olok, olok. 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 Eh, enak ibu nih. Iya. Iya, ci, motor jajak biasa kedatang madona nah. Cak. Kena nih, boleh. Jadi di balik dol sih, dibawa mau jujuk, udah wadah, ini nak mau buat lengah, ya. Mau jujuk? Makanya dolé nak dol, jeneng jeneng dolé. Oh, itu nangé sami sarana cingangé, mungkin mau jujuk, nak pintar. Kenapa kamu buka serangan itu? Ngebiur. Ngebiur. Ayo. Bonceng kok kapan-kapan. Eh, bener, aku. Nyeng. Ini. Ada kuang. Eh, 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 kuang ini nak mula-mula nak coba dengar ibu ni kena patuh yo. Eh. Romantis. Pelih cing iku, ngitung pelih cing. Baru nyoba brengsek nih. Tadi yuk. Ngikut, nek-nek, pecelep, gimana nih? Ini isi bongkolnya, eh. Apa? Kok isi bongkolnya bakat? Sih, aja adi mau, nah. Padahal tandingannya genep nih. Onyo. Apa? Onyo. Terus? Onyo asang, eh. Halusang, nak matur di wantilan jaba pura. Niki sami niki. Sami itu apa? Onyo. Oh, onyo. Niki angin nyakan di bawah. Apa? Sa. Oh, sa. Iya. Munyin kambing. Apa? Eh. Bener, onyo asang, eh. Ini jin, ini paus, si. Dua. Entut. Oh, ada sih. Ini hidung. Seumur hidup dombel cenepuk entut mesti jeriji. Maksudnya? Berarti kene ini jalan. Wah! Patut, kalau patut. Eh, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Si Bang Wada, cek gua mantap. Entut kau ni menggergaji. Eh, mau jeriji. Mau jeriji, Bang, mau jeriji, jeriji. Gitu. Oh. Sugel jero gedé. Wes, jero gedé maksudnya. Aku. Wih, cuma caranya jelek gini jero gedé. Apa dah? Jero ngomong gedé gini desa. Bang, bang, bang. Guru sing ratu bangun beribu. Niki wénten tamu ratu betul tangkil. Jero muspo di bedeng kepuh, Mas. Ah, ayo melu kesemang kan kene kan. Apa ada kali ada di mana? Di jero song katak. Song katak apa? Gimana munyi katak itu? Kene. Sekarang apa kalian? Di nyambung batis nih. Ratis apa? Hah? Hah? Ini ngomong batis. Iya. Ratis. Apa ratis? Ratis. Ini ngomong batis. Maksudnya? Dikira shockbreaker mau sambung nih, mau potong, berarti kelas. Eh, gini. Ini sopir kali ya. Kenapa, sayang? Eh, mana cocok? Apa? Bangkung sih, kucit sih. Bedingah beli. Nggih. Ini mana cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit beli? Karena aku lahir dari ibu rahimnya bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena bangkung adalah ibu dari kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Iya, Raji, kaum. Ujang, kaum. Oh. Iya, malah. Betawa kau gitu. Iya, kan, Ji? Coba, coba. Dia udah nungging biasa. Agak geli-geli romantis. Bagaimana? Baru nengok cang suba wada. Orang entut misi driki. Misi driki. Ah, mana misi kasih ke kloset. Orang batas modifikasi. Batas modifikasi. Oh, batas orang misi modifikasi. Apa? Batas orang modifikasi. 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 So, seorang modifikasi. Nggak bisa. Ini lah barang itu lah. Aduh, timpal cang gitu. Nyangkét bunganya dulu, dulu, mana kita kok keluarganya. Nah, kéngkén ada. Aja beli dulu lah, gitu lah. Iya, malah. Lihat nah, liu bersama udah setahun apa nih? Cekik. Kan kéngkén di situ. Amoné. Amoné jegiat di panjang orang pantes modifikasi. Aja udah di siji. Sehingga dimengerti dengan wanita. Mari kita mencintai wanita, biar wanita itu juga kepadanya. Sing bisa bahasa tengil. Marilah kita mencintai wanita, biar wanita itu. Wanita apa ya? Wanita. Marilah kita, marilah kita mencintai wanita itu, wanita kita cintai, marilah kita sama-sama. Sama-sama kita berdua mengenangkan cinta. Mengenangkan cinta, oke. Kan maksudnya, ini kenapa ada sama itu? Yang jangan sayang yang ini. Nah, sekarang udah ya, sekarang ya, teman, teman, kita. Oh. Ada nih, contoh. Yang beli nepokin lo kayak pasti beli ngerayu. Ngerayu. Gendeng, pecah. Oh. Raga Lempung, Magulela. Nomor dua. Alé semadon, Indara. Kanyum manis kemu madau. Badannyané kadi badan céléng. Eh, kan bilang ibu besar. Rambut dengan sama nemu rilis sesuai nyangkene. Juga dene kemah. Ih, saya lemu. Cak mau balik ci jauhnya, cuma stres. Kéngkén. Soléh né. Soléh kéngkén, eh. Adi dini ngejang paon. Eh, bunga cupet. Karena pembedekan aja di balik lah. Kéngkén. Sing iki Cina wang Trianggo. Cén adané Trianggo. Alit-alit mau balik ini pelajaran ané wadah Trianggo. Cén sirah, cén awak, cén batis. Né sirah, né awak, né batis. Yén né orang ini awak, né orang ini batis. Mesti jin di ini. Wow. Udah, udah, dia. Coba lemah. Yén ba di awak adané lengenan. Lengan. Lengenan. Né adané lengan. Bunyi ngelik makan. Kan yén kéné modél pakaian. Né adané pakaian rejo. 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 Ajro. Arjo. Arjo. Peran. Eh, ini Pitra, tengil ke Bani. Pitra. Pendaftarannya ini nikah di keduanya. Né ada bagian Arjo, né ada di Gelungan, di Kuningan. Bungut ci Kuningan, né Gelungan, né Kuningan, berarti né Langkir, Langsia, Pujut. Bener, né Pujut, sampingné Pahang. Di belakangnya Kelulut. Sebenarnya nama apa sih? Nawang, né ada Gelung, né Badong kan. Betul. Né kebaya, paling mahal kebaya nyiji 30.000. Di depan umum di Peguyangan, ci nyatuan. Liku celek kontong mas. Oh, ci udah. Sponsornya Toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin, Kediri, Tabanan. Menyediakan berbagai jenis busana adat, busana ke pura, hingga seragam kantor. Hubungi Toko Nyoman di 08199085 atau Nomor cat, oh. Toko Nyoman dompet. Itu Nyoman bro ada nih. Eh, sekarang orang ya, ini yang ada. Cang ada. Ketemu ya Bu Mang, Bu Mang Suki. Ini biar Toko Nyoman itu. Bener? Mang ini kebaya sih, ini meli nih. Ci kuda. Paling mudah kebayane lo kamu tau kan? Udah 1.200.000. Wow. Udah, Bang. Mana gulung gede itu? Bungut ci cara sekah ini. Nih kebaya. Betul. Nih adané angkin. Ah. Nih kulitné ampok-ampok. Hah? Nih oncer. Nih kamen. Apa takon ni? Man, ini apa? Ini apa? Nih nak ceni takon ni nawang. Nggih, ampura nggih, takon niki lamat nggih, nggih. Lamat namanya ya. Ya. Ya, Gus ya, nggih, namanya. Bu, niki lamat nggih. Apa ae? Nih adané lamat, nggih, nama niki adané lamat. Ya, cuma di mana apa mai, mana lamat. Brengsek. Lo ke si joro-joro. Gusul ke Semeru, tangkil lu joro. Ngapa lu? Lama. Oh. Aduh, ini lama. Ini apa? Lama. Cenik gitu lama. Ada cenik, ada gede, tapi kan ngeleteng pas. Sesuai dengan postur tubuh. Betul. Oh, mémé cai ngelah, jak mémé cai ke berat. Ah? Ah, cenik misi beringket, tapi Oh, misi muda. Misi muda. Berada. Eh. Apa sih? Motif bulu-bulu. Oh, apa adané? Lepet. Eh, eh, beli, beli. Ini lemah, kita nyaman nih. Kira batu, si nawang lama. Ini nawang? Itu dong, Mas. Apa? Itu dong, Mas. Apa? Lepet. Eh. Ken. Anjir. Lepet cari jo. Bisa lepet nih. Kan? Kobokan ada. Udah beli liu munyi. Liu munyi kau janji. Juta-juta mencintai. Udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Kit. Udah nyai liu munyi. Cara mencang nih cuma. Liu munyi pasti mati. Cuma cuplik mati berapa? Panak ngelik sing malu. Aduh, sakit hati. Udah nyai liu munyi cara céléng cangé cuma liu munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling menyirami, tunggang-tungging mengoncengi, ada pengik tai. Udah nyai liu munyi. Di jalan nak mengenai mepait gitu. Wong walek munyi can. Sajan Pedro kok. Pedro kita bergantung kok. Mas. Mas. Ya, sandal bungut deh. Apa caknya? Ay, lu orang siapa? Jangan begitu. Spesial untuk masyarakat semeton titiang, nyaman titiang, dari Peguyangan. Titiang akan menyanyikan sebuah lagu terbaru saking timpal titiang nih. Yudastra. Nih. Yudastra niki saking Klungkung, Rangkang. Ini lagu terbarunya dengan judul Susi Sawati. Mudah sebenarnya, sebentar, sebentar. Ini penyanyinya? Yudastra. Iya. Boleh Klungkung, Rangkang. Oh, Rangkang. Yudastra, Susi Sawati. Pasti dong. Kangen sih sama dia. Bakat sih. Ada di YouTube, eh. Yudastra, Susi Sawati. Cen, cen, cen. Yudana dia. Sing itu nawang tulis ini baca Yudastra. Si Yudi Astra, Yu, eh, eh. Ih, sombong penyanyi. Bén puan ada kok nyekah. Daftar. Yu Dasra, ada Yu Dasra, Susi Sawati. Apa lu nak bening kan? Tawang saja. Yu Dasra uling Klungkung. Garuda Pancasila dong. Sekarang awak apa sih gimana? Iya, iya, iya. Ampura sebentar sami agak mel beda murah sapu tangan dong. Hei. Asik. Woi, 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 Yu Dasra. Lanangé betén, Dok. Membayar. Dia mati, jangan ni. Sekarang, eh. Nah. Bu, bu. Eh, dia balik. Meli, duit meli, second lah kalau gini. Yang ni selalu. Ni dulu. Lah, dulu. Eh, ih, bisa, bisa. Bisa, Mas. Susi Sawati. Asik. Susi Sawati. Asik. Susi Sawati. Asik. Wati Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati. Eh, jelas mai orang di restoran aku kecuek cek. Ini Bang Piala itu. Susi Sawati. Luung Yu Dasra uli Rangkan Klungkung. Susi Sawati cang bisa gitu. Iya. Guyangan kacau, kacau beguyangan. Kowe wayang muter. Aduh. Udah, Bang, jadi bukan orang gajah. Ini, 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 duit ya, duit. Oh, mana coba? Ini gini tuh. Ini. Ini gini tuh. Ini, ini, gini tuh. Ini. Mau pikun aja, aja, eh. Itu Bang, besi Yu Dasra, Bang. Kunci, kunci, besi Yu Dasra, Bang. Nah, gini tuh. Ini coba, nah, gini tuh. Oh, anak Agung Raka Sidang. Ah. Anak Agung Raka Putri. Ah. Ini kan dia lagi Raka Sidang. Jangan ada Raka Putri. Apa? Ada maka siapa nih? Dia Raka Sidang, no, mendingan. Mana jauh Raka Sidang, si Sidang, Sidang yang mana nih? Hah? Oh, jago cit. Nah, ini, ini. Mana, mana? Ini panglas sih, Gen. Sebenarnya, dulu nih Yu Dasra apa? Dulu. Ye. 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 Ayo, Ratu Betara, kita goyang, yuk. Ratu Betara, semuanya kita goyang, ya. Oke, Betara, kita goyang. Ini suba aketé manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara babi. Tugas nganggurin pipi, iluh mapakaian seksi, persis cara céléng maenci. Tugas ento pas ya umahné sepi, misi lampuné mati, iraga mengkeh di sisi. Limai pakai jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling isi. Asik. Ketuk-ketuk bayan beliné jani, nepukin li, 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 li. Yén adiné kemu mai. Yén adiné kemu mai. Yén adiné kemu mai. Yén adiné. Ya. Yén adiné misi lia. Adi ngindang buka kedé sesapi beli di kuliku. Yén adiné kemu mai. Laksana kadi mengipi, laksanané ajak beli, dua ibi saling isi. Wah! Aduh! Woi, tadi apa? Kenapa dia wewe? Main, main. Eh, eh. Kenapa tadi apa nih? Tadi apa? Tadi liku. Liku. Lek-lek. Lek-lek liku mesti melem. Apa? Tadi seksi ya. Aja ya. Kena tadi apa? Tadi apa? Liku. Sekarang bisa. Ih, tadi liku. Bapak. Tadi liku, bebakian kan sing bisa. Bisa, bisa. Aja ya. Kemudian nganggo baju, nganggo baju kutang, nyonyo melesit. Nah, cang dong. Coba. Bisa. Cang belok, ya. Indah. Biar mengalir. Oh, né mara nak sekeng bisa ngigel. Lautan, lautan, lautan. Adi, melah apa jujur? Adi kita. Adi, ben, adi ijuk lima. Engkén. Benar, Nyonyo. Adi benar, Nyonyo. Karena saya lengkap. Melah, adi engkén. Engkén. Adi lolos gitu. Pasangan gitu ya. Engkén. Jelek nih, kan gede banget. Eh, magending malu yang saja dong tadi itu pacar cang, magending malu édéng saja bisa pesing. Tak magending cara nyi adi cang belog kan? Édéng? Pesengané. Adi pules. Ibu, ibu, ibu. Apa lagi? Tari lingkung. Jangan di seksi kan potongané. Sing tawang. Nak, bahasa terus nangko mekis. Dengaran, dengaran. Eh, benar aja. Jadi apa kita wani datang mekene? Ah, makelo-makelo jeneng ki cara kuluk packing. Ini malah nak lah lo. Lah lo. Weh. Ini malah nak lo lengah ada nih. Sing tawang ada kali. Weh. Kemudian ia mendaster mah. Iya. Aku mandi kaji ke pura. Dah, dah boleh ke pura kenapa? Dah boleh ke pura. Mama gitu, kamu jangan ke pura. Orang main dah boleh ke pura. Eh, main dah boleh. Kalau main dah boleh ke pura. Tapi di rumah pacarnya, yuk main biasa ke pura. Main apa? Main gedé, main. Aku nggak berani ke pura, jadi bener aku lagi main. Oh, makanya pakai rok. Ya, pakai rok. Aku mandi-mandi ke pura. Mainnya udah berapa hari? Hari kedua, sedang terus-terusnya, sakitnya kayak gitu. Tapi kan udah pakai pelindung. Apa pelindung? Aku kamarnya mama, softenya habis. Terus apa dipakai? Pakai sampo. Terus gimana sekarang? Aku goyang-goyang ini, babak pingganku. Eh, sebentar, sebentar, sebentar. Eh, namanya siapa? Gue. Namanya siapa? Aku Ayu. Ayu siapa? Ayu Sinta. Sinta siapa? Sinta, Bang. Eh, ada ongkon dong. Kalau ini namanya? Komang. Komang siapa? Komangku istri. Jangan kamu tanya, kayaknya kasihan dia. Kamu tanya-tanya gitu, aku ikut saja. Kalau ini namanya siapa? Namanya siapa? Namanya kamu? Namanya? Ah. Namanya kamu? Enggak, namanya kamu siapa? Saya? Iya. Ratna. Jangan ketawa dulu. Nah, jadi Ratna siapa? Ratna, Ratna namanya. Ratna batal, Mbak. Aja dulu, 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 suba keletak aja. Eh, beli topéng, beli sengak, beli sokil. Kemudian dia ini suba cang kepayas blok ini kemudian nih. Nah, melajah. Apa sih tadi pelajah? Iya, Ratu yang melajah, jumah melajah lagi dia. Aku mau bunuh diri kemarin, ada tali. Terpaksa pakai tali gini. Aku gantung diriku. Panjang. Aduh, tidak. Cari kan, cari kan. Ayo, ayo, semua dia lihat dia mana kakek cucu mau balik ini, lihat dia. Ini kene apa cucu balik ke depan? Halo, pekawa dong. Lah, ya apa lah? Di sini udah mau bayar, go, sih, Bang. Nah. Pamekas, oke, oke. Itu dia kamu. Ijo. Madura ke Pamekasan. Pamekas, kemudian mau payas kene. Nah, itu pecah nonton mancing alit-alit itu banyak yang belajar. Oh, ya, lagu ini kan parodi ya, Dani. Bener. Sing ada seken, oh, ini pang belajar ada seken. Kesenian harus belajar, makejang. Ya, sing lagu belajar seni, ini benuri. Nah, jadi maksudnya di punah. Nah, dan besik keke, jadi ada yadnya. Tujuan yadnya apa kan ini banten, ulian banten gedé, lu. Apa ya, jangan angkal orang agung ikanang upakara, yan tan tulus ikanang idep, yan tan kinaran kuéh limbit tan tinuli. Pak Agung yang ayo. Sing. Gedé ja yadnya, gedé ja upakara. Yan sing dasar ban tulus ikhlas, man pocol masih mayadnya. Angkal cén tulus ikhlas, eh. Anteng raga ngayah, anteng raga nunas ica. Oh, angkal nang orang nunas ica. Nunas ica. Nunas ide ica kedék, yan banyak kedék pakenyum, ajak makejang, niki mawasta yadnya mamargi antar. Nah, makanya sekarang kita beryadnya bersama-sama. Ayo kita ketawa-ketawa. Kita beryadnya, itu ada ketawa-ketawa semuanya biar yadnya. Nanti kalau dia ketawa-ketawa, kita adu-adu, enggak beryadnya namanya. Berdharma yadnya namanya, rumah sakit itu pagi udah. Makanya dini penting raga ada nama yadnya kéné. Lan jani dabdab, pengapa nama yadnya, cén ané ora yadnya utama. Dasaré papat. Apa? Abesik ada né madan kemauan. Dot ada nyet raga mayadnya apa sing. Nomor dua ada né madan kemampuan. Kemampuan. Ada sing ngelah raga modalnya, sing mau peturunan. Itu dasar kedua. Ya, nomor tiga. cang. Ada ané madan situasi dan kondisi. Bepatuh itung apa sih? Luung gumi apa sih? Nomor empat. Ada ané madan sastra. Nah. Pang anut ajak sastra, né yadnya utama. Angga sira jani raga jani mai ungkén ngrastiti yadnya mangda sida mamargi antar, lanas lanus sakeluarga, paras paros asanak aputu, tan arebat asesana. Inggih Ratu, ida dané sareng sami, pangiang lo rika dumun nggih. Dan dia kontong mas cang ayang nggih. Dia lucu niki alih bin nggih. Dan hasil liu saya promosinya ida dané nggih, pakai nggih dia kena warna konak ngilu nggih. Adi uwak. Ngiring punapi ya semeton niki, mugi nyén yadnya sida margi antar, taler sangkan yadnya puniki, sida sareng sami ngemolihang rejeki berlimpah. Nggih, Kang Yang, nika titiang saking Kontong Mas, titiang Sengap. Cang Nopél. Titiang Lutung, titiang Kecablang. Sareng Wiwit Setiawan, lan suka suara asmara daya, musuh pamit, harapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Gua upload foto.